Sang Hyang Mahita. Asiniroha madihamu doho dami nasian di patamata. Doho nasihat na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Atani di batari hita imana tersura di Psalmen 30 ayat 1 ayat 8. Di puji-pujian di si David. Edesen si David uju nalalain ibana di palua di ni Raja Abimelek. Napalauhun ibana gabe muli ibana. Ujok kumajako ba sifat niari setong ma puji-pujian na di bagasan pamangaku. Jauh bado di pertanggulhun rohaku bigyun ni ak kanadangul nai jadilas marohana sida. Dongani hamu maahung pasangapod Jahoba rak mahita pati bulhun guarnay. Hululudu Jahoba jala di alusiyahu jala di balua aku sian ak kahago hutak kusudina. Saya manatak-natak na sida tu ibana jadi si harma pay na sida. Jala naso tupat tarila buhi na sidain. Jujudo nadangolon gabi ditangihun Jahoba jala di balua do ibana sian haguton na sida sudina. Marsaro do suwan ni Jahoba umalia akan namakkabi aribana jala di balua na sida. Idon saha dihamu donga saha porsiaon kunci untuk memenangkan penderitaan, pergumulan hidup, hamaolon, ima bersyukur medok muliate dua ni di batang. Hido nataida di bagasan Psalmen 30 sada puji-pujian manang sada ide nanyadupan ni Raja David. Puji-pujian tu di bagasan pamangan ala di batado ima mual ni hagugun mual ni habisun doho mual ni sude solusi doho mual ni akka pasu-pasu. Menarik dong lo tidak turpukon sian latar belakang. Puasa ala taida sasitong na di turpukon di padongan yun di bata di Raja David. Gak bisa ada kesaksian, manang gak bisa ada puji-pujian doon. Ima di padongan yun di bata di tonga-tonga ni pergumulan ibana. Ditiki na nililian manang nasinakapan ni Raja Saul naik mamunuh ibana. Di sido ibana lari meninggalkan Raja Saul. Gak bisa ma ima. Bisa ada inganan namat perkaro didok nakaningani di tonga-tonga ni di paulak di tonga-tonga ni Raja ni Hala Abimelek. Dia makadongan nanti kilau ibana tu huta manang pelarian hutagat. Ape di hutagat ditanda akka parangan manang huta manang akka pengawal ni hutagat do. Ima Raja David pengawal ni Raja Abimelek manang Raja nadong dikat. Jala mabirma Raja David. Mabirma si David bernida ala di foto ala ditanda akka parangan ido. Isi si David ala somal marporang ditanda jala di foto do ibana isi. Alai dia makadong asaha persiaw. Molo tidak di latar belakang itu pukon bah pura-pura gila do ibana. Atau Yakob ma pura-pura gila. Orang ingatan saya gores-gores mana ma pintu gerbang ni Raja jala huhut ma biar-biar songonna di kaluran lewati jurra jala songonna di kotori ma jengguk nerupane. Ala ni Roma Raja ni Abimelek itu udah ma. Doh ala dianggap gimana gabe neritik manang na orang roha
gabi melua memana siat tangan ni raja abi meleki. Idu na taida dihamu kadunga saha persiaun konteks manang gabi sada rona karingan ni diturpukon ima salah satu ucahan ni para pesalomen mangidihon mamuji dewata di situasi di hamalon nakani ido na taida bahwa ternyata Tuhan dioloi jalan cara David itulah cara yang paling luar biasa gebisada dipakai di bata peluahun ibana sian tangan ni musunan diok do dia makadungan alai ido nama sai tidak di bagasa turputong alani dia makadungan sahapur sian imana nang odor tu ita molo sai tabangion molo sai masihul kita tadok ai di batado mual ninasa na adong na beluau kita sileo pasu-pasu na majagaw kita sa linggo man ni hamatian nang na majagaw kita siyan ragam ni akka parmaraan lasima na yung dohonon ni trupuko tuita moro di pesal menon ima edde puji-pujian jala ditugihon kita madepakon iyo anakanya ni mardupun buhin di bata makanguluhon haburjuni di bata jala saluhuk na imanaking alatakas dihapusi jala datad dado di bata jala ima salah satu kunci na taida di ayat itu satu ayat 5 na gabi ucahan ditrupukon jujudo nadangoni gabi ditangi hujjakuba jala di peluado ibana sian hagugutan na sudina ima kuncina di ternyata di sini berengot si pertanyaannya di paluan para pesalmen di somat galahul dengan bahasa ni di bata markite na di palua ibana siap kamatian sian i manaking tangan ni musuna sian raja ni Abimeleki alani berengot tamana kanya ni na dilili ni raja Saul ibana gak bisa ada buronan ibana alai los disido taida ima para sidutun ni si David mangihuton dohot mangasahon do pasahatung muruna di bata di patorang perpesalme do songo dia do tabuna mangutud de bata songo dia do pabahenan ni de bata di bagasan diri ni para pesalmening na parjulu berengota i manakayani saluhut na porsiai saluhut na hita na macalo pangaramutiun ni si de bata kedohonot tama songon puji-pujian ni para pesalemeon dak kurangan halak si partanya dang mabiar halak si partanya saya dongdo dalam dibayar debata peluau kita siap tangan ni akka musuh alai dang jupang butingo ni dang muramat cale alai adong gihita i manakkan dengan nama dok mangihuton manada pasahat tumuruta wadupan ni dewata nangpe ikon pait nangpe gudang abatabat nalaw manosak kita alai taidama perpesal medison patorakan unang gabe ta salah kapor syotay unang gabe so ta so margubu kita ditanyang te jala haposak kita jala porsia kita hapor syotay do nakaningani manada di dewata jala markiti hapor syate nakayani takas gabi idot tama holong ni rohani di bata peluang kita siap tangannya kamusu na pedua kun na indohono ni tupuko do tuhita ima juju jala mangalu mahita tu Jehovah juju jala mangaluelu mahita tu Jehovah. Molo didok nakaningani di ayat 5 hulului do Jehovah. Jadi dia lusi do ahu jala di pelua ahu sianaka hagugutan nasira. Jojo do na mangalului ido sada na taida sihol ni rohani para pesalmen.
saat tutikion juju do pihita manang narao. Danga dong naso denusi di bata jujuta. Danga dong naso denusi di bata nang tangyang pa. Alay dang songon mabalik kon tangan anus dohot nang jujutay. Say di bata do dia me marhapatian tulomo ni rohana. Lapatan na molo marhapatian didok di si ima. Nanang idota ba debatado na batauhon dia na duminggan tutonga-tonga ni akka na porsi sarupa disongon ama laho mangalehon tu yanakon na dia do kebutuhan na duminggan tu yanakon na dan asal diparleon alay di bayan na toras na ino ima dia asa bu yanakon na gabi magudang di bagasan pertumbuhan do las niroha magurang di baga sapura. Molo natoras na masihut tenakon na tutu nakaningani dang asal idi pangido tordiolo natoras ne. Alay leho na natoras na ido bartu kibutuhan ni yanakon na. So ni durang hita di tonga-tonga ni permulo na tong. Na nata juju jala denusi di pataro alay tu bar tulo mo rana. So ni do parpesal medison. Asa tapasa mulut ta i manakkan ingani mulut ta dape gaya ni nasida dison nabidan di parpesal men hira naritik alay bah aneh do berengon lucu do berengon alay ima cara ni di bata jara ima cara ni di bata tu parpesal men gabisa dah habis suhume asa belua syakuku tadi giok do berengon alay itu adalah salah satu cara Tuhan yang luar biasa yang tidak pernah dipikirkan oleh manusia. Namang yung nendohon itu pukul do ina makilala ko Tuhani dingul ta sigano pare so pakilalan ni para pesalmen ma nang pinililira sa limana alay nga dong naso di pakilala tak di mana makilala ko Tuhani di bagasan perdalanan ninguluna. Kasi do gabi sa da ujahan ta makilala ko makanguluhon Tuhani memang meragam do carata. So dia dong makilala do makungluhon marki dia kapar si dohon takau daun nang soni jaka sakap ni di bata di bagasan mulut meragam deh alay neneng dohon nak melibatkan diri dalam rancangan dan rencana Tuhan pajono diri secara terbuka asa do dengan jala tutup menungguli makulingi jala mangaramuti uluta i manakangani pajono kondirita secara terbuka harus utta di batang. Tiki indisi dorak yang berangota di tiki naun di hilalakon harum Tuhani mana pengurupian na gabitu masong parpesal medjemi mangedihun puji-pujian mapain sangat di batang mangedihun magorne icuri na toro ala di batado na mangulu di batado na peluau kita. Na parpurima dia makadongan pangurupio ni diwata naji nalo ni si David dang horan mangucar ibana mamuji diwata alay do mangucar rohana marhara donganna majudunganna makatidakon buan sadanare dibudunganna ima makatidakon habal gau ni diwata dipuji-pujian ni si David dan dia tindakon tudonganna olah sekedar haburjun alay dihara doh dibado ima pamujuni asa gabi didok nakaningani di bagasan truputon dongani hamu maaw pasangaput Jehovah asarap hita pati bulong warna. Jadi di ayat bolika diarah dodo di ayat opati dongani hamu maaw jadi takulat dirina di ayat opati takas dongani hamu maaw pasangaput Jehovah tapatan na di si pangarahonon ni si David dakola di ala di Tokyo do akana asing dohot akaparangan na i masa ada pengalaman laho mengarahkan ala saya dihilala saya tadok do saya margugu situ tudo ima dia kapar sauran na mangarahon na madongani dua manang tulala merpumu di bagasan warne di bata di sido awnin lapatan na ima salah satu kehadiran Tuhan dalam persekutuan. Ani saya lomo marhata mangarahon majurung ata mengidihun
habal kau ni di mata. Atau dia makarong asaha por siya. Sa disidon ng di igil tupo tao set kita. Magkatidak makalason dohot mangidikon kapurjuan ni di bata di bagasang uluta. Amen. Muliate madiko alituhan di bata marihiti hatam na badi. Amen.